Ovbi ekpo ghẹ de vbe ore, ne u ma ghẹ fẹ o ghẹ de vbe ore. Ghẹ de vbe ore, ne u ma ghẹ fẹ o ghẹ de vbe ore. Ebi ọnẹ mwa wẹ khian mwa nọ te. National. Ẹbọ wa gie egbe mwa ni ghi ma ma de. Ẹghi ẹrọ wa ghẹ ghi ẹrọ ẹ. Ugbinigbina na mẹ wọn na mẹ. Ebi ọnẹ wa khian mwa nọ te. Kpido. Iwinna ne ọ sẹ ga uwa. Wa kpobọ nẹ. Ọtẹn mwẹ ọkpa khian Kpido. Kpido. Alo. Isikan vbe ugbe ni, ọ na ya weghe vbe ugbe ehan. A khian họn na, wẹ ne egbe gbẹ. Isikan vbe ugbe ni, ọ na ya weghe vbe ugbe ehan. Wa họn ẹn ra? Ya wẹ ne u ra ẹn. Ogifi. Wa danmwehọ, ọ wu ma họn ẹn. Isi ukoko vbe unu, ọ na ya ladian vbe iwe. Wa kpobọ nẹ. Avbe ne u ye rhie ọvbehe rre. Avbe ne u ye rhie ọvbehe rre. Avbe ne ọ dẹ na dẹ. Ne a ghẹ gie ẹkpẹgbe zẹ vbe ikun na kun nẹdẹ, ikun ne a tie Ugho ne a gbe nẹdẹ, ma họn na ye ya rre, ne a miẹn ya gha zẹ rre rhunmwuda emọ ne a ghi biẹ na, ne iran rẹn ghẹ do mwẹ ke uwu gha. A levba te iran nian. Ediọn Ẹdosie nọ a? Ẹdoseghe. Ne iran do gbe ikun ni na tie Ugho, ne iran gbe ma wa ẹdẹ nẹ na, a vbe gha mu uwa ẹko ne ọ rre ẹdẹ ne ọ dee. Ọba atọ kpẹre. Isẹ. Wa bẹghe mẹ ghẹ gha re. Wa bẹghe mẹ ghẹ gha re. Ẹmwẹ orhomwẹ, wa lahọ na danmwehọ ẹvbo mwẹ o. Ẹvbo mwẹ, ẹvbo mwẹ, Ẹdo ne ọ zọmọ. Na danmwehọ. Ẹbo te rre, ma mwẹ ọkhun na tuẹn, ne a ya rhie ọghọ ne erha, ne a ya rhie ọghọ ne iye ẹvbo mwẹ o. Ẹvbo mwẹ, ẹvbo mwẹ, Ẹdo ne ọ zọmọ. Na danmwehọ. Ẹbo te rre, ma mwẹ iyayi, iyayi ọghẹ o, kevbe iyayi ekhọe o. Oro, otọ vbe rre ekhọe, ẹvbo mwẹ, mama ẹvbo ya dee. kpẹre, isẹ. Ọghe ose, ivbi Odudu mwẹ, mẹ rhie ọghọ ne uwa hia. Ọghe ose, mẹ rhie ọghọ ne uwa hia ni rre ye mwẹ o. Ọghe ose, I rhie ọghọ ne uwa o. Ọghe ose. Abiẹba bivie, ẹwọ ogidigan. Abiẹba bivie, Osa ya wẹ. Abiẹba bivie o. Wa ma ghe mwẹ ye mwẹ o. Abiẹba bivie o, Osa ya wẹ o. Abiẹba bivie o, wa ta ti gẹlẹ ni ye mwẹ. Iye Odudu mwẹ ne ọghe mwẹ o. Wa ma ghe Osa ya wẹ ọba. Abiẹba bivie o. Gele gele mẹ yi. Abiẹba bivie o, Osa ya wẹ o. Abiẹba bivie o. Osa ya wẹ o. Wa kpobọ ne iran ni wan rẹn. Wa bẹghe ne ẹghẹ khare. I ka ta vbe ẹdẹ ne ọ gberra, emwi ne ọ sunu ye ọvbokhan ro, ọvbokhan ya rhulẹ ye, ọ ya rhulẹ la owa. Sokpan e baba, erha ima hia fẹfẹfẹ. Ọmọ ne ọ ba nẹ do, ọ ba ẹwae ne ogieva. Ọsọfurre ye Ẹdo nẹ. Wa ghẹ mianmian, a gha ye ẹki, owa dee, a gha gbe ugbo, owa gha rre, a gha ye isi, owa gha rre. A i miẹn emwi ne a ya gie Ẹdo, a i miẹn emwi ne a ya gie owa. Wa gie ne ọ ta ta, wa gie iran gha ye unu rhia gbe iran khian, rhunmwuda te ọ la ne iran ru. Ekẹn ọ de ne ovbi ẹvbo mu yin. Ẹdo ẹre eke ne ọvbokhan na guan vbene ọ miẹn. Ẹdo ẹre eke ne a na kha wẹ ne ọvbokhan na ku ore wẹ mẹ ọ yan ore. Ọmọ ne ọ ba nẹ do gha tọ kpẹre. Ọ ba yan otọ ya, ọ yan ẹsukhu, ọ ba yan otọ ya sẹ ẹvbo ebo. Ma ọnii ima guan kan rẹn rhunmwuda ẹghẹ ne ọ kpẹre. Igue wu gha ya fẹ ne ọ lẹga otọ Ẹdo na hia. Ugbo gha gba, ọ mwẹ da dugie na do vbọ. Enena, ọ ye Ẹdo gha mu ose, ọ ye Ẹdo gha mu orhirhi, ọ na ye Ẹdo gha mu oyi. Rhunmwuda ẹbọ ne ọ ladian vbe unu odẹ ya fẹfẹfẹ. Ẹbọ wa rrọọ vbene a rrọọ. Agbọn ebo na rre kẹkẹ vbe ebe ne uwa mu ladian ne uwa tie odi yayi. Uwa ghi ya fi odẹ, odi ma ne Ẹdo werriẹ, rhunmwuda ma ni ivbi Ẹdo wa rẹn Osanobua ne ẹgogo rre. Ebe ne a mu ladian ne ebo gbẹn na mu gha dee, ọ do ye uwa do fi orhiọn yi eva. A ghi kuku na ka ku nẹdẹ. Ke egbe akobiẹ gha dee, a ke ku vbe igue. Ukpo gha vbe gba, a wa gha vbe dugie ẹbọ. Ẹbọ bun ne ọ rre otọ Ẹdo, ne ọ rre otọ igue ya fẹfẹfẹ. Emwi ne erha ne ọ biẹ uwẹ kevbe iyuẹ ne ọ khua ya koko uwẹ wan, wẹ ghi wan ne ọ wẹ ebe ne uwẹ do miẹn gha tie. Ne ima ru ni ọnii ọre esu, a ye esu. Ebo ma miẹn otọ Ẹdo fo, ebo ghẹ miẹn otọ Ẹdo. Ẹ i iran na gbe ebe ughunmwu gha ladian do a gha ghi ma ne ekhui ghi re ne ima ye ẹghẹ vbene ima ye. Emwi hia ne Osanobua ya ye Ẹdo, a ma ya ye ẹvbo ọvbehe. Iya, iya ne ọ lẹga Ẹdo ọ rre America. Iya ne ọ lẹga Ẹdo ọ rre Germany a. Wa khian kha, ne uwa khian kha ne Ẹdo wẹ khian ya wọn yi nuẹn. Ẹghẹ ne dẹdẹ, e baba gha dee, a gha wan dee, erha ne ọ biẹ ima, ẹ ma rẹn ye Osanobua. Rhunmwuda, iye a rhulẹ bun ya te emwi ne ọ dọmwa ma, iye ọmwa i bu, ọ i bu erha ọmwa gha khian. Ọ wẹ emwi ne ọ rhie ọmọ na ya na, baba, la ọ dọmwẹ ne uwa. Gie a tie oya na ne ọmọ na. Okhuo, ọ tie ọdọ ẹre ne ọ yan mwẹ, ne ọ yan mwẹ, ne ọ yan ẹkpẹti ọkpa ne ọ rhie imẹ uhunmwu. Ebo hẹ vbene okhuo ya mu uyi ye ọdọ, ọdọ egbe ẹre do, ẹ i iran na mu emwi ne a tie ẹre love ladian. Akugbe ka rre otọ Ẹdo na nẹ, Ke otọ gha dee. A na miẹn ẹghẹ okhuo, ọ biẹ gba egbe, ọ biẹ gba wọ, vbene a na yi ẹko ghe, rhunmwuda ahan nọ, a ha ya tọ. Ma ta vbe ẹdẹ ne ọ gberra vbe ne a la ọnii te ima ni ikhuo ni bun ni rre isi. Deghẹ ọkpẹre ne uwẹ kpa ye owa rre, ọ ma rhie ma ne u mianmian eke ne u ke dee. Ete ima ni ikpia, ni ikpia ya fẹ ni rre isi, deghẹ ọkpẹre ne uwẹ kpa ye owa rre. Ọ ma ke ne u mianmian emwi ne baba gha wa. Emwi na khin, a ye khin. Ẹdẹ ne ovbi Ẹdo kpa rrie keke, ẹ i re enikaro lele ẹre lele ya. Egbe ne Osanobua vbe enikaro ya yi ima, ọ lughan ne ọ ghe ebo. Emọ ni rre isi, wa ya gbe ebo miẹn okọ, ne uwa gbe ebo miẹn emwi ne ọ gu iran, ne uwa do ya ru emwi uma vbe ẹdẹ do. Ẹ i re ta wẹ ne uwa kpa gha rrie isi, ne uwa mu egbe fua. Okhuo gha fian owẹ ne uwa tie ẹre ehe, ọ ma rhie ma ghe de ọ ma le evbare nuẹn, igho ma wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Wa gie a na nọ ne egbe, emwi ne a ye ru uwa ya egbe vbe egbe ọmọmọ gha dee, ọ ye sẹ uwa ni bun khian. Ẹ i re emwi ne a yi do sa agbọn ra na. Wẹ gha yi ukhunmwu ladian, uwẹ na fi ne ovbi Ẹdo ne ọ rre isi, ne ọ ya gba aro vbe egbe, ne emwi mieke na ma nẹ, wa rẹn wẹ, na still dey do this one, a gberra evba ni nẹ. Wa gie a tie emwi emwi. Ebẹghẹ ọre ebẹghẹ, ebiyoho ọre ebiyoho. Deghẹ aro ni ma ye emwi ni bun rre, ne a gha nọ ne egbe. Ẹ i re uwa ne te ima ni ikhuo ya wa vbe biẹ ne ebo nian, ikhuo ni bun vbe biẹ ne emwa ne khui. Oghe ta. Wa gha guan emwi ima ni ikpia ni rre ẹvbo ebo. Wa gha nọ ne iran ne a miẹn eke ne a gha sẹ ẹdẹ yi. Avbe erha ne ọ biẹ ne ima yan ma emwi na tie cancer. Vbe ẹghẹ ne ọ kpẹre. A ma emwi na tie emianmwẹ ne ọ wegbe. Ẹko a lọghọ vbe agbẹghẹ nẹdẹ, a wa kọlọ ebo ye iwo, a wa ma, a wa wọn. Ọ i fian. Ne ọ winna vbe odugbo, a wa miẹn ama ghẹ isese sua owẹ, a rhie eba vbe ọlọghọ, a khiẹn, a rhie yọ. Ẹfo a? Wẹ ọ gha ghi zẹ vbe ẹghẹ na, na ghe emwi na lo na wa ni bun ghi mwẹ iyayi ni. Iyayi ma fi werriẹ, ọ rre obọ ima ne emwa na agbọn. A i ghe ọmọ erha vbe ọmọ gbe, ne ọ yan wa ghẹ ghe ibiẹka ni ke sukuu dee, ke ni rrie sukuu. Iran gbele ebe ye otọ, ke ne ọ vbo, ke ne ọ ma vbo, iran khuọnmwi ne ya kua. A do ya rhie ukpọn ne ọ ba, vbene ọ fua, a i gba yọ. Ibiẹka ye yẹn iran. Orhirhi ni gha rrọọ. Ma ma rẹn emwi ne ima tie ẹre Bible vbe Ẹdo. A mu ugbugbe ne Osanobua ya yi ima ya fẹ ke iyi ne ọ yi ye otọ, ẹ i do lele. A i miẹn egbe amwẹ. A i mu oro rhie yan mwa. A i gbọn mwa ba ne emwi rẹn. Emwi ne u mwẹ ne u gie sẹ ọvbokhan. Uwẹ na ni guan na, ne a dẹghe ẹdẹ zẹ ye, ne a dẹghe vbe ọ ye ẹre. Wẹ ne okhuo ghi rẹn, ighe u ke emwa kpa nẹ sẹ ẹvbo ebo, ọdafẹn ke emwa kpa sẹ ẹvbo ebo. Rhunmwuda u miẹn rẹn miẹn okhuo ọvbehe, u wa si ro ne ọ wegbe ne uwa ya kpẹ wa, ọ wa gualọ odẹ ke odẹ ne uwa ya tie olakpa nẹ. Ọnii ọ wọ ọmwa wegbe. Wa gie ima ye ekhọe ne ọ ma gha lele egbe, wa gha la wo wo, wa gie iran nọ ne okpia. Ne ẹhian na kpẹgbe na, wa bẹghe ne ẹghẹ gha re. Okpia wan gbe, unu a rria. Ọkhanmwẹ gha wan sẹ ọba, ọ ghẹ do ya fẹfẹfẹ, ọ gu khian, ọ bẹghe ne ẹghẹ gha re. La orhiọn ibude ne etima ni bun ni khuo ni rre ẹvbo ebo. Ne iran rẹn ọdọ ya lele na kevbe wẹ ne a gha hu emwi ne iran. Ẹ i ra rre ẹvbo ebo na kie party, ne u rhie na vbe owa ne ọ ya rrọọ ẹre nuẹn, ọnii wa yan rẹn ghe ọ love wẹ. Wẹ ghi rẹn ghe emwi na na gha ru ye okpia, okpia ya tọ. Ẹ gha gha gbe ebo ma ghi ye, I ya rre ẹgbẹdo. Ẹi miẹn do ma fi werriẹ, vbene ọ ye, erriọ ye. Lahọ, ọkhanmwẹ, a wan sẹ ọba ghẹ do. Ọ khẹke ne ikhuo gha lele ne ọdọ vbe ẹvbo ebo, ne iran ghẹ khian nọkpa gha rrie isi na ghi ya wa ya mu ne ikpia ya gbe otọ vbe isi na. Ikpia ni bun ghi tọ, emianmwẹ uwu wa kpọ, I ta vbe ne ọ gberra, ọ gie na gha lele ne emọ ni rre isi, rhunmwuda ni rre owa ye danmwehọ. La unu gu etẹn guan, ne u gu emọ guan. Dọmọ ni wa. Dọmọ, dọmọ. Ebe rẹ mẹ khae. Ọbẹ ni ya dẹdẹ. Etẹn mwẹ rre isi. Okpia ne okhuo, wa wẹ sẹ, wa lahọ, iran rinmwian uwa. Vbene ima ta ke ẹgbo nia dee, wa dia rre uwa kpọ, wa i mianmian. Ne ọ ya kọ, ne ọ ya kan ne ọtẹn mwẹ kha ighẹ Chief Odudu. Ẹmwẹ ọ ta tae. Ikpia ni rrọọ ni, wa lahọ, ikhuo, emwi iran rhirhi a ru, wa ya biẹ iran, wa vbe a ghi iyeke, wa vbe na wa ghi iyeke. Ikhuo ni vbe rrọọ, wa lahọ, wa rhie ọdọ uwa mwẹ, wa ghẹ danmwehọ eghanghanghan, wa rhie danmwehọ eghanghanghan, emwi hia do fi. A gha miẹn ghe ne ọ ye, ne ọ mwẹ erha ne ọ rrọọ, tama ne ọ mwẹ ye rrọọ ẹko, ghe emwi ne ọ sunu o, lahọ, wa gu mwẹ ghe, iran gu uwa ghe emwi ne dẹ, wa ghẹ fi ẹe werriẹ, a ka ta ẹse, Odudu ta ẹse, wa ghẹ fi ẹe werriẹ, wa lahọ, iran yin uwa, enika ye enika yin uwa, wa gba ọghe egu uwa, wa danmwehọ eghan, wa danmwehọ emwi ne ọmwa ta tọ, wa do da emwi ne ọmwa ta, emwi hia do fi. Wa lahọ, emwi hia sunu, wa ghe ọ khian sunu, wa vbe erha mwẹ ye ne ọ mwẹ, ọ tie erha baba gheghe, ọ bọ ude, iye gheghe, ọ bọ ude. Vbene imẹ ye na nian, vbene imẹ ye na, mẹ wa mwẹ ọnrẹn. Ọ wa sunu na guan guan, orinmwẹ, ku, ye emwi hia rọ. Ovbi ẹre, iye ẹre vbe ẹgbẹgbẹ, ku, a do ru emwi hia do a ma nẹ, oghọ do a rrọọ. Nana, emwi ne dẹ, a i fi ẹe werriẹ, wa i fi ẹe werriẹ, I wa mu uwa ne wa lahọ, I ru wẹ diguẹ, wa ye emwi hia ma ẹvbo ebo nọ, ọba ọtọ kpẹre. Erha ima gha wan sẹ ọba, wa bere nẹ ghẹ gha re. Ọguan nẹ, ọ wẹ na la ọghe emọ ni ikhuo ya ni rre isi, deghẹ u rre owa ọdọ. A re, a gha re, a gha ghua, a gha ghua. U gha ghe ghe uyinmwẹ ne ọdafẹn yin ghẹ ghi ye ruẹ, tie erha ibiẹ ruẹ ne u gu iran guan, ne a wa dọlọ yọ. Ẹbiẹ ye emwa wa vbe guọnmwẹ egbe kpa rhunmwuda uyinmwẹ na yin da ruẹ na ghẹ ma, ne u vbe ya lele John Paul ọvbehe, ọ ne u vbe ya lele Matthew. Emwi ne ọ sunu vbe azẹ ọkhọkhọ, ọre ẹmwẹ ọ ma vbe sunu vbe azẹ ẹvbo. Iziegbe ne a mwẹ lele okpia kevbe ewe ne a rhan nọ nọdọ, ẹ i ma guan ka na. Urhie bun o, wa gha tie emwa ne uwa gha gha re. A gha le emwa nian, ne a khama ọtẹn ima ghẹ ọka vbe otu ni ghẹ ọghe ọba gha sẹ. Ilele ne ọ ke ne okhuo gha lele nọdọ ne ọ ye unu kan rẹn. Otu ọba gha sẹ okhuo ne ọ mu unu vba ni, ne ọ guan yọ, ne ọ ke ne okhuo gha wa emwi nọdọ, ọ ke na ghi ra wẹ vbe isi a. Etẹn ni ikpia, etẹn ni ikhuo. Vbene imẹ vbe sẹ odẹ ne a vbe rhie ne etẹn ima ni ikhuo ni rre owa ọdọ. Ọ khẹke ọdafẹn ọmwa na rọnmwẹ, ọ khẹke ne ọ fọn ọmwa ro, u ye obọ dọ ọdafẹn yi, wa mu yi vbe obọ dọ. De emwi ne ọ siẹ, uyi na ho na mwẹ vbe obọ dọ, ne uwẹ mu ẹgbẹ ne ọ bu gbe otọ, ne uwẹ mu etuẹn gbe otọ, ne uwẹ mu emwa na ghe gi na wẹ gidi gbe otọ. Ọdafẹn a wẹ emwi, u ya tama erha ọre iyuẹ, ọ vbe ya tama etuẹn nuẹn ighẹ ọ khẹke ne ọ sẹtin guan ye ọta nii. Ọ ma khẹke ne u ke vbe kpa, ne u ya le, ne u ke owa ọdọ kpa ne u ya lele okpia vbe rhunmwuda ọdafẹn guẹ guan. Ọnii ma khẹke na ru, a ye ne I ya sẹ okpia ke otọ. A ye ne I ya sẹ okpia ke otọ, a vbe ye ne I ya mu ese ni ye ọmọ ne ọmwa biẹ uhunmwu. A ye ne I mu ẹgbọ ọmwa, a ye a mu ẹgbọ otọ. So, ude ne imẹ ni khin, a miẹn ọkpa ni zẹ egbe mu ke, ne ẹga, da wa zẹ egbe owa ọdọ. Oya kọ ya na rhie vbe owa ọdọ. Erhunmwusẹ na ni sẹ vbe owa ọdọ rhunmwuda ọmọ, a na rhie oya, rhunmwuda ọmọ, a na sẹ usẹ. Emọ ni gha vbe wan nẹ, iran vbe do kie oya nẹ iye ne ọ biẹ. Wẹ khian wa kha nian wẹ, erriọ na ẹjọ vbe owa ọdọ wẹ sẹ usẹ, ne ughọ ni, ẹ i fọn ọkpa, ẹ a na zẹ yi. So, rhunmwuda ọnii etẹn mwẹ, a wa mwẹ bi ziegbe, mẹ ne ọ guan na, imẹ wa ziegbe kakabọ lele ọdafẹn mwẹ. Wa kpobọ nẹ. I wa ziegbe lele ọdafẹn mwẹ. Emwa ni bun a ta, ẹ i ziegbe na ziegbe. Ọnii ọ gha si okhuo yan khuo, but I na ziegbe. I na wẹ I ya ziegbe rhunmwuda ẹgbẹ ne a biẹ mwẹ yi, ẹgbẹ Odudu, ovbi atọ Tikolo, ne ovbi ma fu. Wa kpobọ nẹ. I ma ho ne ese ni ne do a rre etẹn mwẹ gbe, na do a gha wu, ma bẹghe ovbi atọ Tikolo ne ọ diọn, ọ san lele owa ọdọ khian. I na ziegbe vbe a khian ghi ru, I na wa ziegbe, I na rhie ya lele emọ ni biẹ. But ẹdẹ nẹ na nian, enikaro ya fẹfẹfẹ, iran wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Ẹse ne iran ma ru ọsẹ ẹre. So, a wa zi egbe ye owa ọdọ. Wẹ se, wa gbobọ nẹ. Ọba atọ kpẹre. Isẹ. Ma gha ye vbe ho rhunmwuda ọta na ta na. Iran eso mu iyọ wẹẹ, vbene ima kha ghi ikhuo ni bun mwẹ uyinmwẹ, erriọ ikpia vbe rrọọ ne mwẹ uyinmwẹ. Ẹdẹ ne ọ dee ma khian guan kan ikpia ni rrọọ. Ọvbokhuo ma ye ta na, a deghẹ uwẹ rọnmwẹ ọdọ nẹ, u rre Ẹdo o, u rre Isi o, ẹ lele emwi ne iran ru khian vbe eya na ne uwa kha wa gbẹn bua ghi ye, ne a wa emwi ne ọdọ ne ọ rhie ọmwa ye owa. Ne u tọ mwẹ miẹn eke na gu ọdọ gha rrọọ, okpia gha tọ, okpia gha kpẹ, obọ okhuo ne ọ rhie ye owa, ẹ ọ ye. Ne a rre emwa ghẹ wi. Ne a rre emwa ghẹ wi. Ẹ i ma ye o. Ẹvbo mwẹ ma rre ẹvbo. U gha sotọ ẹgbo. Iran ma rre. U gha sotọ Yoruba. Iran ma rre. U gha sotọ Hausa. Iran ma rre o. Ẹvbo ne mwẹ a rre ẹvbo rrọọ. Ọba atọ kpẹre. Isẹ. Etẹn, wa bẹghe nẹ ghẹ khare. A bẹghe nẹ kẹkẹ. Sokpan ma rẹn eke ne emwi eke ne okhuo na biẹ, a na wẹ ne ọ wẹ ẹko darẹ. Ikhuo ya fẹfẹfẹ, osiba ma mu ne uwa rhunmwuda wẹ ọkhọ ọkhọ, ọkhọ ọkhọ, ọkhọ ọkhọ. Ẹghẹ ne ọ kpẹre evba a biẹ ọmọ, ọ gha rrie ikpẹdẹ ihinrọn, a i tie ebo sẹ owa. A viọ emwi ya rre, a do nọ ọta vbene ọmọ na ya yi rre. Ọ gha ọmọ okhuo, ẹdẹ ne a zẹ ọmọ nii, a viọ emwi ughughan ya kan rẹn, a ye emwi nọ ọta, izẹsẹ gha rrọọ, erha ghi ye ghi zọ ẹre, ke ekpọnmwẹ owiẹ kpa, a ke zẹsẹ ye uwu ọmọ. Ne a ghi ye na, okhuo miẹn ọmọ miẹn uhunmwu, a wa re ye ukpo, emwi ọvbehe wa ghi ru. Ẹghẹ ne ẹdẹ eso vbe ọ ma kpẹgbe, ọmwa ọkpa gha rrie otu ugbo, ọ na ya ru ẹfe ye otọ, ifi ẹre na mu uzo. Ẹdẹ ghi te gbe, ọmwa ọvbehe na gha rrie eke ne ifi ni na mu uzo. Ọ na ya zọ ẹre, ọ na wa mu. Ne ọ mu ẹfe ye otọ ghi sẹ ẹghẹ nian nian nian, ya ghe eke ne ifi ni, ẹ khuẹrẹn ni, ẹ ghe emwi ne ọ mu. Ọ do ghẹ eke ne aranmwẹ na ye owẹ gu otọ, ọ na wẹ aranmwẹ na kpọlọ. Ọ na gha die ore, ọ na do gha nẹ ẹvbo. A ya si ifi ọghe irẹn yi, a ya mu aranmwẹ, a ya mu aranmwẹ ne ọ ma ru ẹfe yi, a ma miẹn ne ọ guan rẹn. Okpia ọkpa ne ọ mu uzo ne ọ ya fa nọ vbe ifi ne ọ ma yan, ivbi ẹre na ta ẹvbo owa wẹ, baba, ne u ke yo re, u ma gbe gba aranmwẹ vbenian na dẹ, ọ na wẹ ne iran gbulu iran. Ẹdẹ ọ ma wẹ emwi oya dẹ, ẹdẹ ọ wẹ ne egbe vbe wẹ emwi oya. Isẹ. Ẹ a na ya wewe lore. Ọmwa ne ọ rẹn ghi rẹn ya fa ne ifi ne ọ ma yan, ne ọ mu aranmwẹ, ne ọ mu ladian ke emwa fi ikpẹdẹ ihinrọn. A ghi ya wewe, ne ọ mu emwi owo rhie evbare nẹ, ọ rhie ọre, ma wẹ emwi ọgba eso nọ. Ẹvbo na kugbe, ẹdẹ te mu odẹ na khui, ore ya na nọ ọmwa odọ khui, a na guọfia guan. Ọ wa rrie ikpẹdẹ isẹn ne ọ re khui ne a ya guọfia guan. Okpia na ne ọ mu emwi owo na ne ọ ma rẹn ọghẹ, owo ẹre na suẹn rinmwian. Enena, ọ ra ye ọre ikpui ne Osanobua ne udazi ne ọ kọn dudu ghe ne ikaro ya ru yi ye otọ, ne a ya gha mu ohẹn egbe, ne a ya gha rhie ọghọ ne egbe, ne a ghẹ wẹ egbe ne ikhọ. Uwẹ khian ghi khama imẹ na gha vbe ẹbọ na ya ghi rrọọ. Eya rrọọ. Orhunmwu gie ọre ẹvbo, ukpukpo a ya kpe dọlọ ne ẹbọ, a ya zẹ etẹn ne ẹbọ. Uwu gie ni nian, enẹ na uwu gie la yin vbọ, iran wẹ iran ghi rre uviẹn ni ghe sọsi iran yo. Enikaro ghi ya gba ike gha wẹ, ma deghẹ ẹre ghe vbene agbọn fi iyeke gba agbọn, erriọ ẹbọ vbe fi iyeke da agbọn. Emwi ne a ya ye Ẹdo ya rre Ẹdo, emwi ne a ya ye ẹvbo ya rre ẹvbo. Wa rhie erriọ uwa werriegbe ye eke ne uwa ne ọghe uwa rre, ne uwa werriẹ aro dẹ eke ne agbọn ya ke dee. A levbare nẹdẹ, afianma egbe vbe owa ne ọ dia ke egbe. Ugbẹn ọkpa ne iran ghe owa na ghi ye na ne tenant, iran ni mu owa ghi na rre owa na. E da da yi gbogba lẹga stove ọghẹ ne ọ ya le evbare. Etẹn, wa lahọ. De iran kha ghe emwa ni bun ya fi agbọn werriẹ, agbọn ma fi werriẹ, ma ni rre agbọn, ọ fi emwi werriẹ. Unu ẹgogo ne ọ tu na, ọ khian vbe tu vbe akhuẹ, rhunmwuda ẹgogo mudia khọ ọmwa, erriọ emwi ne agbọn ye. Wa lahọ etẹn. Emwi arrọọ ghi ma ne ọ wi ni bun na mianmian na ghi ru, aro na werriegbe viẹ ya ladian, ẹtin ọmọ ne Ọba nẹ do, ọre nọ, Ọba tọ kpẹre. Aro na miẹn wẹ, ne ọtẹn ima Uzi Osadọlọ, ne ọ rhie ibude eso ne etẹn nẹ rre owa ni rre isi, ne ọ ke na ya lele ewa ni ne okpia, a i ke zughiẹ ọvbehe do, Ọba tọ kpẹre. Wa bẹrriọ, wa be lẹkẹtin, wa be vbe ẹghẹ khare. Ọ bẹrẹ nẹdẹdẹ. Emwi ne ọ sunu vbe Ẹdo nẹdẹ, ẹ i ma ghi wulo. Ọmwa ne u ghẹ gbọ vbe ma mwa ye ọko, ne ẹghẹ wẹ i ma ye. Emwi ne ọ sunu vbe Ẹdo nẹdẹ, ẹ i ma ghi wulo. Ọmwa ne u ghẹ gbọ vbe ma mwa ye ọko, ne ẹghẹ wẹ i ma ye. Emwi ne ọ sunu vbe Ẹdo nẹdẹ, ẹ i ma ghi wulo. Ọmwa ne u ghẹ gbọ vbe odudu ye ọko, ne ẹghẹ wẹ i ma ye. Emwi ne ọ sunu vbe Ẹdo nẹdẹ, ẹ i ma ghi wulo. Ọmwa ne u ghẹ gbọ vbe odudu ye ọko, ne ẹghẹ wẹ i ma ye. Wa be evbare o, emwi giẹdẹgbẹ ẹ a mu ladian na. Kevbe ne a ya wan, ne a ya khin gie ọdunmwu egbe, ne a ya dia ivbi Ẹdo ni rre owa kevbe ni rre isi, ne iran rẹn mwẹ zẹ nian wẹ utọ mwẹ ọ wa rre Ẹdo vbene a ya ye Ẹdo. Ẹdo isi agbọn. Ẹdo, okpẹvbo ne ọ khuare nọ, otiti ma sẹ ọbiọle hia fẹfẹfẹ, uhiẹn yi, Ẹdo gha dee vbe odẹkodẹ, oriri ne ọ ye gu ọba mwa ghẹ wa ogidi na, ọ lele ivbi Ẹdo rre isi ya fẹfẹfẹ. Ẹmwata nọ wẹẹ ikhuo, emwi ne ọ bun ne a miẹn wẹẹ ikhuo i mobọ ru, emwi ni bun hia guan nẹ. Ẹghẹ ne ebo ma na rre, Ẹdo gha ru emwi, a wa wua emwi zẹ vbene ọ khẹke. Ikoba ne okhuo ya khuẹ, ẹ rhie ẹre la owa, ota okhuo ghi khuẹ ọ ke la owa. Uhiẹn yi, ọdọ ẹre ọ ra khian sa amẹ nẹ, ọ i diguẹ, ọ i mu amẹ ne ọdọ ẹre. Ọ gha khian rhie evbare vbe nẹ, ọ te ke iwinna rre, ọ ye ukpọn vbe ẹre, ọ mu ye ototọ ukpọn. Ne ọ gha tọn ọdọ mwẹ ne uwa, uyi ne ọ khẹke, ọ ghi rhie ne ọdọ ẹre. Ne a ghi ye na, ẹ ghi ye vberriọ. Ne iran ghi ya tie ebe, wẹẹ ebe ne ọ wanrẹn khare wẹẹ, okhuo ọghe ọdiọn wọn ọdọ. Emwi ne ọ bun na do suẹn gha rhia, iran na miẹn wẹẹ, ẹghẹ nẹdẹ okhuo vẹ emwi owa, emwi gha sunu, ohan gie rhie emwi na ne ovbi ọmọ rẹn ra. Etiẹn ọdọ ẹre ohan gie danmwẹ ọnrẹn. Sokpan iran ghi ghe wẹẹ odẹ na, a la mu iran vbe odẹkodẹ, iran na kpa, iran na la esọsi. A la esọsi nẹ nian, okhuo gha ghẹ yan dọ ẹre, a do kha wẹẹ ne ọ ra dee ne ọ do vuọn ẹbọ deghẹ egbe vbenian na gbele sunu, ọ wẹ esọsi ye, a do nọ. Erriọ ye vbe nọ, emwi eso sunu vbe odaro imẹ, a khian mu okhuo, mu okpia ye otọ, ọvbokhan rẹn na gu ẹre rre evba, ọ vbe sunu vberriọ ra? Emwi ne ọ bun ọ fi werriẹ nẹ, wa lahọ wowo, etẹn ima ni rre isi, wa lahọ, wa ghi a rhie uyi ne ọdọ ne ọ rhie ọmwa ye owa, ne a i gha tie olakpa gie ọdọ, ugbẹn eso, emọ wẹ ne ovbi Ẹdo wu biẹ ọmọ. Wẹ gha gu ọmọ guan tie olakpa nuẹn ne ọ do mu ruẹn kue. Emwi dan na. Obọ ne uwa ne okhuo ya rhie ye emọtọ, irẹn ya lo ọdọ ne a rhie ye owa. Kevbe wẹ ne a ghi ye na, ọmọ ọ lele erha ye ugbo. Emwi ke ọdẹki ọ do, ọ gu iye ẹduẹki ne a ghi ye na, a ghi miẹn ọmọ ne ọ ghi lele erha ye ugbo, a ghi miẹn ne ọ lele iye ẹduẹki. A i sẹtin gu ọmọ na biẹ guan. Uhiẹn yi, ọmọ i kevbe a rhie igho ne uwẹ, iran ho wẹ erha ọmwa wa koko ọmwa, ọ ẹwu nẹ, rẹn vbe suẹn ọghe irẹn, ẹ i te ye vbenian. Wa lahọ, ikhuo. Akpobọ nẹ oniwanrẹn. Okhuo ọre owa, okpia ne agbọn ma rẹn, okhuo ọre ọ iyeke. Ẹ o ghe. Okhuo na gele mudia, ọduẹki ra ọ winna, ọdafẹn rẹn vbe winna, ẹdẹ ne ọdafẹn rẹn ma miẹn rhie rre ọ na rhie rre, emwi hia ghi vbe dun na. Okhuo ne ọ ma si ọdọ ẹre ladian, tie ukpokpo ye ọdọ egbe, talọ ẹre ma okpia, talọ ẹre ma okhuo, u yerre wẹ okpia ni te gbe ọkhọ ẹre, ọ khian ukpọmwa vbe ẹvbo na. Ena na miẹn wẹ okpia te guan, ọ rre ovbi ọre le na liri, u ma miẹn igho rhie rre, eni a nẹ nian khin, ọ gha rre owa, a miẹn wẹ ọdafẹn ọ ma ghi miẹn rhie rre nẹ, wẹ ghi sẹtin vbe miẹn rhie ladian, ọna ma de yọ vberriọ guan. Ivbi Ẹdo ne ọ gho mwẹ, wa lahọ, ikhuo, wa lahọ ke owa ke isi, wa lahọ, wa gia ru iyobọ ne egbe. Akpobọ nẹ eniwanrẹn. Nọ dọ, wa lahọ ne emwi hia miẹn ke na dun na. Wẹ sẹ. Inọ ka ye nẹ. Wẹ sẹ. Wa wẹ sẹ ọba atọ kpẹre. Isẹ. Etẹn, wa bẹghe ne ẹghẹ gha re. A bẹghe ne ẹdẹdẹ. Ẹdẹ nẹ ẹre na, ọna ma gha rhie ye uviẹn ne uwa, ne uwa miẹn eke na vbe hẹn wẹ ọ khẹke ne okhuo ne ọ rhie uyi ne ọ dọ ne ọ gu ẹre rre owa. Ẹ na ke miẹn okhuo obọ owa rhie okpia yi. A i miẹn erha ne ọ ma si ọba, ne ọ ma miẹn idobo. Okhuo sẹtin fẹsẹ okpia miẹn ọẹn de yi. Ẹfu wẹ ni ne uwẹ ya fẹsẹ ọdafẹn ọnii, ugbọmwẹ ọdọ ne ọ rẹn ne egbe, ọ rhie wẹ ye owa. Mu ọghọ ni yọ egbe ne ọdọ lu ẹre rhie wẹ yo. Ẹ i re ne u gha wa guan vba nina rin. A guan na, erha orinmwẹ nọ, erha orinmwẹ nọ, erha orinmwẹ nọ ne uwa ghi vbe ta na. Wa gie ọyọ vbe miẹn uwa ke egbe. Ọdọ mwẹ ne ọ yan kpe eto ne ọ rre ọmwa uhunmwu, ọdọ nẹ yi. Ọ ke ne uwa ne okhuo iran wọn ọdafẹn uwa rhunmwuda ọdọ ikpọ. Ẹ i re ne ọ ru ẹre a gualọ, ne ọ khian dọlọ yi a gualọ. Sokpan ghẹ ẹdẹ ne ọ dee, a gha gie uwa rẹn, ọ wu yin vbe ikpia ni rrọọ, ma gha guan kan ẹdẹ ne ọ dee. Ọba tie erha mwa wẹ irẹn khian wẹ a te o. Ẹdo mwẹ ma te o, wẹ nian. Ọwa o, ere vbene u wẹ. Ọba tie erha mwẹ o, e tie ọba. Ọba tie erha mwa wẹ irẹn khian wẹ a te o. Ẹdo mwẹ ma te Ọba wi ogbe ya rere ugie. Ọba wi ogbe ya rere. Ena lẹ ghi rrie oya. Ana lẹ gbe. Ena lẹ ghi rrie oya. Ana lẹ gbe. Ọba wi ogbe ya rere. Ẹmwẹ ọmwa, ẹmwẹ ọmwa ye nọ. Ẹmwẹ ọmwa, ẹmwẹ ọmwa ye nọ. Ẹmwẹ ọmwa, ẹmwẹ ọmwa ye nọ. Ẹghi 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 ẹmwẹ ọmwa, ẹmwẹ ọmwa ye nọ. Ẹmwẹ ọmwa, ẹmwẹ ọmwa ye nọ. Ẹghi ẹmwẹ ọmwa, ẹmwẹ ọmwa ye nọ. Ẹmwẹ ọmwa, ẹmwẹ ọmwa ye nọ. Ẹghi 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 ẹmwẹ ọmwa, ẹmwẹ ọmwa ye nọ. I ma ghi ginrẹn ne okpọn mwẹ do gie ne imẹ khian ga vbe na agbọn o. I ma wu o, ẹmwẹ i nọ o. Ayutu, Ayutu, Gracia, Ayutu, Gracia, mama, mama, yeah, mama, yeah, mama. I ma ghi ke Frank mwẹ o. Jackson Frank and Atletico in London. I ma ghi ke Frank mwẹ do gie ne I khian ga vbe na agbọn o. I ma wu o, ẹmwẹ i nọ. Ayutu, Ayutu, Gracia, Ayutu, Gracia, mama, mama, yeah, mama, yeah, mama. Ọba atọkpẹ ẹre. Isẹ. Etẹn, wa bẹghe mwẹ ghẹ kha re. A bẹghe mwẹ kẹkẹ. Wa kpobọ ne irẹn ko. Ẹdẹ nẹ na ni wan, ẹdẹ ne ọ mose ọre nọ. Ibute vbe ẹwaẹn, vbe itọan kevbe ilehue. A wẹ ne ima ya mwa kugbe, ne ima ya gha mwẹ ọyọnyọn, ne a miẹn ghe emwi iran rrọọ ghi ma, ọ ma wi, Ọba atọkpẹ ẹre. Isẹ. Otu ni ghe otu Ebenezer, ne iran na kpẹgbe na. Aro ne uwa wa vbe zẹ ugie odọ, rhunmwuda emwi bu na ye unu kan, ẹn na a wa mu egbe ẹre. Wa bẹghe ne ẹghẹ kha re. A bẹghe nẹ dẹdẹ. Otu Ebenezer. Wa bẹghe ne ẹghẹ kha re. A bẹghe nẹ dẹdẹ. Ovbi ugbọmwẹ ni na mu afe ma kere, ọ na gha fẹ mwẹ na re o. Ovbi ugbọmwẹ ni na mu afe ma kere. Ọ na gha fẹ mwẹ na re o. Ovbi ugbọmwẹ ni na mu afe ma kere. Ẹre ne ọ mu ko ọba. Ovbi ugbọmwẹ ni na mu afe ma kere. Ọ na gha fẹ mwẹ na re o. Ovbi ugbọmwẹ ni na mu afe ma kere. Abẹ́rẹ́ àkàfọ́n máa ń dé o. Ovbi ugbọmwẹ ni na mu afe ma kere. Ẹre ne ọ mu ko ọba. Ovbi ugbọmwẹ ni na mu afe ma kere. Ọ na gha fẹ mwẹ A i miẹn nian Ọbẹlizẹ sẹ ugie do nẹ, Ọbẹlizẹ ghi do ugie sẹ nẹ, Ọbẹlizẹ. Avbe asuaba khokho, avbe ikpia ya fẹ, ighele kevbe ọma ke ya, ugie sẹ uwa egbe. Wa gha die ugie nian ne uwa do zẹ ugie do. Owa dọ o. Isẹ. Chief, avbe ọkhan ọba, ọkhan mwẹ vbo, owa ya dọ. Isẹ. Ẹyin mi ti sẹ. Avbe ikhuẹvbo ya fẹ, owa dọ o. Isẹ. A te miẹn wẹ, Chief Odudu ọ tama mwẹ wẹ, iwinna ekpo, ẹ i ma so. Ẹ na wẹ, dọ gualọ ne ọ kpe ma ne ima. Ọ ya khuẹ ẹre. A te miẹn gha, a te miẹn gha suẹn rẹn, ya ka si wọn ọkpa. Wa ghi ma duni da, ọmọ ya ghi ka yan nọ na ti da, ni gho rẹ fo. Ovbi ye rẹ kpẹvbu wẹ rre. Wa ghi ma duni da, ọmọ ya ghi ka yan nọ na ti da, ni gho rẹ fo. Ọtẹn ori. Adeyọrọ gbigia goye. Ikpia wa la jẹ. Adeyọrọ gbigia goye. Adeyọrọ gbigia goye. Adeyọrọ gbigia goye. Adeyọrọ gbigia goye. Otu asaba gogo. Adeyọrọ gbigia goye. Asaba gẹgẹ sa gẹgẹ asa. Ẹguatuwa. Ọsuan gha kpe. Okpagha o. Ighi kpori ye mwẹ do vbe nẹ. Akpamiọnọ bia ghi miẹn ovbi iye bia. Ovbi ekpo ghẹ de vbe ore, ne u ma ghẹ fẹ o ghẹ de vbe ore. Ghẹ de vbe ore, ne u ma ghẹ fẹ o ghẹ de vbe ore. Ovbi ekpo ghẹ de vbe ore, ne u ma ghẹ fẹ o ghẹ de vbe ore. Ghẹ de vbe ore, ne u ma ghẹ fẹ o ghẹ de vbe ore. Ne u ma ghẹ fẹ o ghẹ de vbe ore. Ne u ma ghẹ fẹ o ghẹ de vbe ore. Ne u ma ghẹ fẹ o ghẹ de vbe ore. Ne u ma ghẹ fẹ o ghẹ de vbe ore. Ne u ma ghẹ fẹ o ghẹ de vbe ore. Ne u ma ghẹ fẹ o ghẹ de vbe ore. Ovbi ekpo. Wa bẹghe ne ẹghẹ khare. A bẹghe ne ẹghẹ. Wa bẹghe ne ẹghẹ khare. A bẹghe ne ẹghẹ. Ẹmwata gele nọ kakabọ wẹ, a kpe Ẹdo, a na gha tie Ẹdo, Ẹdo gha rhiẹnrhiẹn. Uwa wẹ mwẹ guan, uwa khian wẹ mwẹ guan. I gha yi gbe iran te emwi ne I miẹn agbọn miẹn, oguegu ọ ye mwẹ o, ọ yi miẹn mẹ o. Uwa wẹ mwẹ guan o, uwa wẹ mwẹ guan. I gha yi gbe iran te emwi ne I miẹn agbọn miẹn, oguegu ọ ye mwẹ o, oguegu. Uwa wẹ mwẹ guan o, uwa wẹ mwẹ guan. Mẹ gha yi gbe iran te emwi ne I miẹn agbọn miẹn. Oguegu ọ ye mwẹ o, ogun na mẹ o. Uwa wẹ mwẹ guan o, uwa wẹ mwẹ guan o. Mẹ gha yi gbe iran te emwi ne I miẹn agbọn miẹn, oguegu ọ ye mwẹ o, oguegu. Eni wan iyi nọ kakabọ vbe, owinna wu vbe eni ẹnrẹn ma fo vbe agbọn. Erha mwẹ lu agbọn na vbe mu yọ mwẹ obọ, ẹ vbe lobọ mwẹ fo ya vbe lu agbọn ghi tọsẹ erha mwẹ vbe mu nọ ọmọ. Isẹ. Uwa gha lu agbọn mu nọ ọmọ. Isẹ. Da ọmọ gha kha unu uwa. Isẹ. Ukpakọ kha emwi ne ọ rre enugbunu. Isẹ. Ogiya kha emwi ne ọ rre eto. Isẹ. Ma rẹn gha agbọn na ye te ẹbitẹ, sokpan eke ne a miẹn ọmwa sẹ, a gu ọmwa sẹ. Wa gie a wẹ ne egbe ne ima ye orhiọn ne ima mwẹ, emwi ne uwẹ mwẹ ya gu ẹte ku. Ẹre ne ọ ma wu nẹ, ọ ke do a ye ẹre wa viẹ egbe rest in peace ya ko ya feel ivbi eni iyobọ. Wẹ sẹ ne ọmwa ne ọ rre agbọn. Emwi ne u mwẹ ya gu ọmwa ne ọ rre agbọn ku. Eke ne ọ ke ivbi egbe ogieva wẹ, wẹ mwẹ ne ọ gberra ẹre, rhie ọkpa ne vbọ, ama ne ọ tọ a ye a ye wẹ rre, iyi nọ nẹ fo vbe agbọn, ẹ i mẹ na ya si iwan. Iwan na, ẹbọ na mu ẹn ladian ni so. Agbọn wẹ imẹ ghi ma o. Ẹ a ma da mẹ o, unu wẹ ya miẹn mẹ, ọ gha miẹn sẹ wẹ gbe. Wa bẹghe ne ẹghẹ gha re. A bẹghe ne ẹdẹdẹ. U miẹn emwa eso. Wẹ vbe a mwẹ wu ne ọ si gbe, uvie a ne emwa yọ. U ye vbe a miẹn ne ọ ta yọ wẹ gbe, wẹ ọ ma ya sẹ. Vbene uwa ku ikun na sẹ na, ọ ye emwa ni bun, igbọvọ ye vbe rrọọ. De emwi ne a ru ne ọ khian sẹ emwa na agbọn kẹn? A gu uyinmwẹ emwa na agbọn rhunmwuda wẹ agbọn kegha ru ya gbe, egbe ya bolo nẹ. Agbọn wu wa ghi ma o. Ẹ a ma da mẹ o, unu ni wẹ ya ya ya, ọ gha vbe sẹ uwẹ gbe o. Ọtutu ogun na mẹ mwẹ. Eya. Ebi ọ nẹ vbe wẹ dia ma na ọdẹ. Eya. I ma gha lọ wẹ ye do. Eya. Ọkọ dia nọ gho ni gha te na. Eya. Ẹrọ na bia ma tie ma ye mi ọmọ. Eya. Iye na bia ma tie mẹ ye ne gbe. Eya. Ẹyi na bia ma tie sa wọ na mẹ. Eya. Ẹyi na bia ma tie sa wẹ mẹ sẹ. Eya. Iye, iye. Eya. Orhiọn na nu tẹsi na wo khian nẹ. Eya. I ma miẹn emwi wu ne ovbi iye mwẹ o. Eya. Iyobọ bẹbẹ wẹ egbegbe. Eya. khian. Eya. I ma miẹn ghi wu ne ọ rhiọn mwẹ. Eya. Ẹbọ wẹ ne I si egbe. Ẹ i si egbe sẹ, ne a na kie ya na mẹ. Vbene uwa ya fẹ ye ẹko wa gha dee, do gu ima ru emwi ne ẹdẹdẹ na, owa uwa ya gha ma. Ke emọ ni rre owa, ke emọ ni rre isi, emwi ne uwa ni obọ yi ne ọ ma he sẹ uwa obọ, dẹ te ọ gha sẹ uwa yabọ. Wa ya ni rre emwa na na, avbe ima gha gbe isẹ logbe. Ẹmwẹ vbene uwa ya gbe sẹ, ẹghẹ sunu ọnurhu owa ima ya. Ebi ya ne ẹmwẹ wẹ khian mwa nọ tẹ. Ẹbọ wa gie egbe emwa ni ghi ma ma dee. Ẹghi ẹre wa vbe ghi ẹre. Ugbinigbina na mẹ wọn na mẹ. Ebi ọna wa ya ma nọ tẹ. Ugbinigbina na mẹ vbe nikaro. Eni wa, khama ọmwa ne ọ dia ke wẹ ghẹ sunu vbe egbe mwẹ. Ekpọnmwẹ ne ọ vbe urho mwẹ ne ọ rhunmwuda ne ọ ye ikẹ na ta khian wẹ kugbe. Gbido. Kpakpu loko sibati. Eto zẹ gha ta tobọ. Akpobọ nẹ. Gbido. Alo. Gọgọ siẹn. Alo, eni bẹ ẹkẹ. Akpobọ yọ ni wa ẹ. Gbido. Alo. Gbena piẹrẹ, gbena pẹrẹ. Akpobọ yọ ni wa ẹ. Gbido. Alo. Agbe yigigbe. Ọba wo ne a biẹ ni biẹ. Ah, akpobọ yọ. Gbido. Alo. Emwi ne ọ tọmọ otọ ne ẹmwẹ obọ vbe wẹ. Ayọ. Wa kpobọ yọ. Gbido. Alo. Alo. Orhu ọkpa ye nu gbisẹ. Gbido. Alo. Emi nu ya dure. Sawa, sawa. Etẹ, a vbe gbido nẹ, vbe ẹdẹ nẹ na. Ẹhẹn, ọ kha mwẹ ọba wẹ irẹn mwẹ ọkpa, gia mu sikọ ẹre. Gbido. Alo. Obidobi. Ọna dọghọ nian. Ọbọ gbe na rre ma. Ọwọ Obidobi, wa da. Ahan. Ọkpa yan. Aruoya. Ọmwa rre emwa ne ọ mwẹ dọ a. Alo. Emwi ne ọ lẹ, ne ọ sa gba. Wa ta ẹre, ẹ o. Wa bẹghe nẹ ghẹ la re. A bẹghe nẹ dẹdẹ. Wa yo gie wẹ, Ido na gbe nẹ dia agbọn kan na. Baba wẹ gbe gbẹsẹ ba gbe. Ẹ, Gbido. Alo. Emwi ne ọ sẹ ga wa. Etu. Wa kpobọ nẹ. Ẹ, madam. Ovbi Ẹdo. Gbido. Alo. Ẹ, erhuvbi eva ne ọ kuma vbe dee. Okay, ọtẹn mwẹ ọba gbagbe vba. Gbido. Alo. Wẹ wẹ kuru. Gbido. Alo. Ovbi kuru ẹmwẹ mẹ kuẹ. Vbene ọ ya fiti ẹre. Gbido. Alo. Ovbi kuru ọkpa na gbọn, wẹ i gba ẹvbo yi. Ọka. Ọka. Ẹ nọ. Wa kpobọ nẹ. Ọmwa rre emwa ne ọ do. Gbido. Alo. Swing. Alo, swing. Okay. Ọmwa yẹn nọ ne ọ do ma. Gbido. Alo. Saga, gbọ busẹ saga. Ibobo gbọ busẹ ọgü. Gbido. Alo. Akpọgido gidigbo kha. Alaghe, alaghe, akena le ni. wẹ re. Agbobọ nẹ, ẹ wa danmwehọ, ọtẹn mwẹ ọkpa khian gbe yọ. Gbido. Alo. Isikan vbe ugbe ni, ọ na ya weghe vbe ugbe iran. A khian họn na, wẹ ne gbegbẹ. Isikan vbe ugbe ni, ọ na ya weghe vbe ugbe iran. Wa họn ẹn ra? Ẹ o. Ya wẹ ne u ra. Ogifi. Wa danmwehọ, ọ wu ma họn ẹn. Isi ukoko vbe unu, ọ na ya ladian vbe iwe. Wa kọ bẹgha. Avbe ne u ye rriọ vbe rre. Avbe ne u ye rriọ vbe rre. Avbe ne ọ tẹra de. Gbido. Alo. Sumakaka, sumakẹkẹ. Ayo gbẹdẹ imi. Wa kpobọ yọ. Ọ ma rre kẹdọ ye, na mu bu iran dee. Okay. Ide ni mu ki khuo na. Gbido. Alo. Emwi ne ọ rhulhu lẹ, emwi ne ọ khuakhua kuẹ, emwi ne ọ wa suẹn. Wa kpobọ nẹ, aro ni yi ma na ye rriọ vbe rre. Erha ima vbe ẹdẹ. Wa bẹghe ne ẹghẹ gha re. Ọmwa ne ọ ta nọ nọ na. Wa bẹghe ne ẹghẹ gha re. Ẹmwẹ na ke si mu ẹmwẹ. Wa danmwehọ. Ọ nọ arhuọnkpa tama mwẹ emwa. Ẹdẹ emwi ukpo nọkhua ke ne kherhe, de na ka miẹn. Ọ ta nọ wẹ emwi ukpo nọkhua. Emwi ukpo ne kherhe vbe emwi ukpo nọkhua, de na ka miẹn. A gha lele ọghe ebo, a gha lele ọghe ebo ne nọkhua, a ka miẹn. A gha lele ọghe Ẹdo ne kherhe, a ka miẹn. Wa bẹghe ne ẹghẹ gha re. Erha ima na rhọnmwẹ tota na, ẹhinmwi tie osẹe, ọ wẹ emwi ukpo nọkhua ke ne kherhe, de na ka miẹn, usun avbe ọta na keghi ma ya gha gba otọ. Mẹ a wa ka miẹn oni wa. Wa gha rẹn. Iguẹ. Ao, ọ wẹ irẹn ma guan ka iguẹ. Eni wa vbe nọ ye na, I mu nẹ nọ ra rẹn. Ọmwa ni obọ vbe dia. Ọmwa ni obọ a? Ọbẹ ni sẹ. Na, na. Ni wa wa dọmọ. Ọ bẹghe ne ẹghẹ gha re. Ọ bẹghe ne ẹghẹ gha re. Ọ bẹghe ne ẹghẹ gha re. Emwi ukpo nọkhua, a ka miẹn rhunmwuda wẹ January, a ya mu ukpo hẹn. A la January 1st na, a ya kha wẹ a la ukpo ọgbọn nẹ, a ya celebrate emwi ukpo nọkhua. A kevbe do la December vbe that same year. A wẹ ne u ra ẹse. January 1st, ọ emwi ukpo nọkhua. Ni ma rẹn vbe Ẹdo. Ọnii a ya mu ukpo, emwi ukpo nọkhua, a ka miẹn. Eni wẹ wa ya danmwehọ. Emwi ukpo nọkhua, a ka miẹn in the sense that Aizebo. Okay, wa gui. Rhunmwuda wẹ, vbene ọ ta ye na, a la ukpo ọgbọn na, a ghọghọ wẹ a la 2022. Then uwu 2022, ne a gha na do wẹ December 25, a ke do la. Wa kpobọ nẹ, a wa muẹn. Ẹmwẹ ne okhuo na, ọ wa rran rẹn. Wẹ a ghẹ January 1st, ẹ a ka miẹn, a ke ya miẹn December 25. Emwi ukpo nọkhua, ẹ a ka miẹn, a ke miẹn emwi ukpo ne kherhe. Wa kpobọ nẹ. Ọta ne ọ gie eva ni wẹ a nọ. Gie ẹdun nọ khian o. La, la, baba la ẹgui, sorry, ni wẹ wa ẹgui. Ọ bẹghe ne ẹghẹ kha re. Ọ bẹghe ne ẹdẹdẹ. A wẹ na vbe le oduẹn do ya ghẹ. Emwi ne a ya khui ukpo December a ya wẹ, but a khian kha wẹ a la ukpo ọgbọn. New Year, ọ ukpo ọgbọn, ọnii ukpo, ọnii emwi ne a ka ru ke January, ọ another year ni. So ọnii okaro ne a ka miẹn, because a ye December ya khui ukpo nẹ. Ọ gberra nẹ. Wa gu eni wa. Ọta ne ogieva ni wẹ a nọ. Wa bẹghe ne ẹghẹ kha re. Ọ bẹghe ne ẹdẹdẹ. Ma na do a wo owẹ ẹghẹ ne ma na ye gie catapult. Ayanmwẹ ni, idu, iran na wa isẹn. Gelegele na wa han nẹ ne ọ kọnkọn sẹ, na wa kimiẹn. Igbẹ, uwu isẹn ni, imẹ gbe ọkpa vbọ, inu ọ ghi kẹ. Eni wẹ ye. Ọna ọ ta nẹ. Inu ọ ghi kẹ. Amen. No one. Wa kpobọ, wa kpobọ nọ ọkhan na o. Wẹ ghi gberra kpobọ eva, wẹ ghi tifua. A ghi gbagba nene ni kẹ na tifua, so, rhọkpa ma ghi kẹ. Ẹduzọ ne kere, ẹduzọ ne khua. Mẹ ma rẹn, de ne a ya mu sẹ, de ne a ya mu sẹ la rẹn. Okay. My soul well dey Saturday, my soul well dey Sunday. Ẹduzọ ne khua, ẹduzọ, ẹdizigha ne kere. Ẹ o, wa go ẹ gbegbe. Ẹduzi, ẹdẹ. Ẹ vbe ya fian mwẹ tẹrẹ. Ẹduzọla ne kere, ẹduzọla ne khua. Eso vbe wẹ ẹdẹ Monday ne a ya mu zọla hẹn, de ne ọ khin vbe uwu eha na. Ba gbe nu ra. Wa be mẹ nẹgẹ hae. Ọ be mẹ nẹgẹ. Ẹdẹ Sunday, a ya mu zọla hẹn. La wa kpobọ. Wa dẹghe ẹre nian, ọvbokhan na wẹ ẹduzọla ne khua, a ya mu zọla hẹn. Ọ rhie ma vberriọ. Eni wa re etẹn, wa be mẹ nẹgẹ hae. A be mẹ nẹgẹ. Irẹn ne uwa mu emwi na ghẹ vbe oya fẹ vbene emwa na vuọn vbe ẹdẹ nẹ na. Avbe iran ni sẹ ọmwa ya ma, mu ẹghẹ vbe oya, wa ya kpobọ ye ẹdẹ nẹ na. Etẹn, deghẹ iyobọ kevbe wẹ ituan. Mu ẹghẹ dian, ọmọ, vbene a na vbe ẹdẹ ne ọ gberra, avan nọ ma kegha tie a te emwi ya. Emwi ne a ru ne egbe, ọ ma wi kevbe emwi ne a ru ne Ẹdo. I tama uwa si, I na wẹ otu ni na tie Ẹdo talk show. Iran na rhie igho eso rre na tie 100,000. Ne a miẹn ne a ya te emwi ne a ya guan na. I na wẹ ọtẹn mwẹ ghe Jackson Frank, a gha tọti kolo, ọ na rhie 200,000 ba wẹ ne a ya dẹlẹ speakers na ya ba, I wa kpobọ ne iran. Vbe a gu uwẹ nana, ẹ i ta gha like nana wan yọn ne ebo tie beer parlour, ọ gha sa ya wan yọn. Wa gie aro emwi ye otọ na ya gha si emwi rre, rhunmwuda ẹnrẹn na ẹ i ra khuẹ. A i miẹn ẹghẹ ne uwa vbe ru emwi vbe ẹvbo ebo vbe odọ. Avbe uwa ru vbe carnival vbe America, wa vbe wẹ do carnival vbe London, wa vbe wẹ do carnival vbe Spain, all over the whole country. Wa i vbe rhie ebe gie ivbi emwa ne ẹdẹdẹ, wa bẹghe ne ẹdẹdẹ. Wa bẹghe ne ẹdẹdẹ. Vbene a bu sẹ na, ma vbe do dugie na vbe odọ, ẹ nọ hua nọ. Ẹ nọ. Iyobọ ne ima ye nọ vbe emwa na, a lahọ ne a ye rhie iyobọ gie ima. Etẹn ima ni khuo obọ mwa na, ne emwi ne a ru te ye, sokpan egbe ne a ma gia sẹ eke na rhie ukpokpo lẹ yi. Etẹn ima ni ikpia ni bun ya vbe emwa, ni họn ni rhie emwi ba emwi ya ru emwi, ọmwa ne ọ di imọto ne ọmwa wẹ ne ọ fiẹ, igho, ukhian ovbi igho ni ya dẹ nuẹn, ne ọ kẹ wẹ nọ, ẹ Osanobua ọmwa nọ. Vbene emọ na vbe rre na do do gia rre na, vbe do gbe ugho na gbe na. A gha vbe le egbe imẹ ne Odudu vbe ya rhie iyobọ gie iran, iran ma mianmian nẹ. Etẹn, wa gia to ghe egbe ne ima ru emwi ne egbe. Emwi bun ne ima ya kie oya ne egbe ne ima ya da yọ. Wẹ a ni obọ ye emwi ọ ma sẹ obọ te ima vbe uviẹn, ma gha gu ẹre mudia. Emwikemwi ne uwẹ vbe gha rhọrọ iwẹ ya ne gu ima ma ọmwa ne ọ rẹn ọnrẹn, rhunmwuda Osanobua ma ya agbọn na ne orhu ọkpa. Yo wẹ emwa ya ni ru na kpa. Yo wẹ iran kakabọ ghe ne I wẹ ẹse ne Ẹdo, kevbe ne ọ yin uyinmwẹ ne ọ maa, ne ọ ma khian oghian ẹguae, ne ọ ma khian oghian Ẹdo. A gha ye miẹn egbe vbe Ẹdo re, deghẹ a ye rre, deghẹ a ye evba egbe. Emwa ya fẹ ni kpa gha rrie awa. Ewu kherhe, ovẹn kherhe, ne ebo kha wẹ, rest in peace. Sokpan ima ni rre agbọn, Osanobua si rhie ẹdẹ ne ọ tama ima ya. Ne u rhie agbọn wan ne ọ bun ne ima ya, rhunmwuda emwi ne ima mu ye orhiọn na, ẹ na ru ne obọ ima mieke na sọe. Emwi iran ne ima gualọ otọ gha si ima ya obọ. Ne ọ sẹ ya, ne ọ sẹ ya, ne ọ sẹ ya, ne ọ sẹ ya. Ọmọ ne ọ ba nẹ Ẹdo uku akpọlọkpọlọ, ọba ghẹ wa re ne ogieva ne ọ rhie ọba yan Ẹdo, ne ọ rhie Ẹdo vbe uwu. U gha tọ vbe ọba, u tọ gbe gie ehe. U ye ọgbọn ya ya mu ẹdẹ. A gha tie ruẹ ọba ne evbavba. U ye ọkpọ rẹn ẹmwẹ ọdugie. Ẹrriẹ gha ma, ọ gha gha ma. Ẹdo gha ga sota. Ọba gha tọ kpẹre. Etẹn, ẹdẹ ne ọ dee, ikurọ na ku. Emwi ne ẹdẹ ye vbe rrọọ, akitikpo ne kpe ne ẹdẹ. A gbe ya o, eya gha rre vbe ẹdẹ ne ọ dee. A i kobọ ye ne I ya fẹfẹfẹ, ọba a tọ kpẹre. Ẹdo sẹ ghe theatre troupe. A i mu gie na sẹ Ẹdo fo mwẹ, ne uwa ye owẹ ra mwẹ otọ, ne a miẹn ghe ne ima miẹn eke na la esan mwẹ. Ọba a tọ kpẹre.